to Paulos Amen. Olingina elithembileyo ngowaye walungiselela nam lo Paulos athi ngenxa yobabalo nangenxa yemisebenzi yakhe le nto ndiyo lo mdala uyabeka ihlobo zami ezithandekayo bulisuka nogcina nekhabhinethi yakhe yonke ibishopkazi abelunkazi makalungu uthixo abefundisikazi abadikoni asitalolongelo abakhokheli onobhala amagosa ngibulisa uJordana nangumgqibelo makalungu uthixo ngolesithathu nakule ofisi kabawo uBishop Marumani makalungu uthixo kakhe nabefundisi nabadikoni nabavangeli abakhokheli isihlobo zam amagosa onobhala ngibulisa ngegama elihlele Nkosi yaseKristu akwaba sizawubambisana inkonzo lena efuneka uba ingabi nasiphithiphithi ngoba uke wathi ngenye imini umbhali izingabi imini yesidlo hleze zityobheke iinguzi zethu sizawuqala ke sifundeke incwadi kaLuka isahluko sama-23 sawuthabatha nje ivesi yama-24. Chapter 23 verse 24. Usuke ke uPilato wagweba ngelithi masenziwe isicelo sabo wabanikela umuntu owayethe ngenxa yokubulala wabanjwa wafakwa entolongweni waze ke wamnikela uYesu ekuthandweni kwabantu. Nkosi sike ngifunda kwezilayo ngibona phakathi. Wagweba ngelithi masenziwe isicelo sabo wabanikela umbanjwa owathe ngenxa yokubulala wathatyathwa lo muntu waphoswa entolongweni waze wamnikela ke uYesu ekuthandeni kwaba bantu emveni kwaba ebusuku bonke bekuhleli ematyaleni kuxoxwa ngalomfo ebekwa izityholo zamatyala angekhoyo ngenxa yentoba bekufezekiswa irhuluneli kaPilato apho bekuthiwa xa umntu egwetyiwe kungajongwa bunzulu betyala lakhe into akunako ugetyengwe umntu egwetywa ngenxa yentoba useneliswa irhuluneli yakwaPilato wamnikela uYesu ekuthandeni kwaba bantu athi uJohane eyithetha le nto ngenye imini athi waqhuba uYesu ebeke isikhaba sameva enxibe ingubo ebomvu wathe ukhutshwa wamiswa ngaphandle kwisandlalo indawo ekuthiwa ngesiHebhere iGabhatha wathi nanku umntu imzisa kuni kanti ukuze nimthabathe nina nimgwebe ngokwesiko lenu ngoba
makabonga uThixo wamnikela umuntu ekuthandeni kwabantu kodwa kwebonakala ukuba nakule nkundla yamatyala beqeqa kulatyala uthongozo usethi kulo mfo wena unguyena ukumkani wamajuda athi ndawutsho athi uPilato